Molo abhuti. Yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Ingaba nikulungele ukufunda isiXhosa bantwana? Kuqala, ingaba uyawakhumbula la magama? Phinda emva kwam. Utata. Umama. Ubhuti. Usisi. Ngoku masifunde amanye amagama amatsha. Phinda emva kwam. Umalume. Umakazi. Utatomkhulu. Umakhulu. Umzala. Umtshana oyindoda. Umtshana oyintombi. Kulungile. Ngoku lelakho ixesha. Ungayifumana inguqulelo echanekileyo? Ingaba ngu-A, B okanye u-C? A. Uchanucwethe. Kuleyo na ungayifumana inguqulelo echanekileyo? Ingaba ngu-A, B okanye u-C? C. Uchanucwethe. Phambi kokuba sigqibe, lixesha lebinza losuku. Phinda emva kwam. Lo ngutatomkhulu kaLizeka. Lo asinguye utatomkhulu kaLizeka. Ngubani igama likatatomkhulu kaLizeka? Umbuzo. Ngubani uMaria? Ungumama kaLizeka. Uyabona? Kulula. Lixesha lokufunda nokubhala. Ingaba ninazo iincwadi zenu bantwana? Hamba kakuhle abhuti. Nisale kakuhle. Siza kubonana kwixesha elizayo. You can also visit our website to see what other language learning materials we have to offer. Also, visit our YouTube channel to see what we are up to.